Tandene programu ina ya TIZUKUTE kufika nochokera kuno kwa iresi komanso kanema ya MZAT. Indi programu imwe timakhala tucheza nathu osiyanasiyana pa nkhani zosiyanasiyana zomwe zikhuza dziko lino. Ine langa dzina ndine KATUNGA, ndipo mpulogalamu yathu msabata ino tikucheza ndi Vasco Mqobi amene ndi mtsogoleri wa chipani cha National Alliance komanso ndi mtsogoleri wa gulu la ALIMI akuluakulu kapena kuti Mega Farmers Union. Masabata apitawa panamveka nkhani yomwe inachokera ku nyumba ya malamulo ndi nduna yoona za ulimi kuti pali anthu ena amene anatenga ndithu ngongole kudzera mu ndondomeko ya minda ikuluikulu, koma akufika pano sanabwezebe ngongole imene ndi zambiri zayankhulidwa. Ndiye tinayitana Vasco Mqobi kuti abwere mwina timve kumbali yawo kuti kodi akuti chani pa nkhani imeneyi. Tandane ndithu mpulogalamu imeneyi Vasco. Ndithokoze kwambiri Katunga. Dzina luchita kuvuta kutchula la ku Malawi limene dzina limeneli ndi Ngoni wa ku Mzimba, lonse timalitchula kuti Vasco Mqobi Madhlpa. Ngoni chingoni. Ngoni weni. Kumudzi nkuti? Kumudzi ndi ku Eutini kwa Magido, Lukwe Magodi village kwa tiye chimti. Koma muchokera. Koma kukhala pakali pano? Kukhala pakali pano tili town momuno, kusaka sugar ndi soboana ndi tili momuno town tumulilongwe. Mene nafeso tukuyang'ana kuti soya pieces zimpeza bwanji. Ndezi zama Mega Farmers zuchitikira mtauni momuno. Izi zuchitikira kunja kwa tauni chifukwa choti mtauni muno malo ambiri olima sitingapeze anatha. So tikuchitira boma lakutali kwambiri, tikupangira Kasungu, tikupangira kumchinji, ndikumene kumapezeka malo abwino olima. Koma mtauni muno mulibe space, ambiri anatengedwa kale. Mwewe timanena kuyambirira kwa programu nkhani yamveka pena paliponse kunena kuti ndithu pali gulu la ALIMI amene anatenga ngongole kudzera ku thumba lija kapena kuti ndondomeko ya Mega Farm Unit. Tinaona nduna atatulutsa list ya mayina ndithu mapeji almost 36 anakambidwa ndithu nyumba ya malamulo. Dzina lanu linalipompo almost 38 million yomwe khanga timuna komanso ndi defaulter 478. Koma tikaona ngongoleyi malingana ndi chikalata chomwe anatulutsa ikuoneka kuti nthawi yake inapita, mwina nchifukwaso anduna anayima kuyankhulapo pa nkhani imeneja. Mwina timangofuna kumva kuchokera kwa inu, ndinunso mtsogoleri wa gulu la ALIMI ndithu amene wakuluakulu Mega Farmers Union. Tatifotokozeni ndithu zambiri zokhudza nkhani imene ngongole imeneyi inayenda motani. Kwambiri mwina koyambirira ndithokoze kuti mwatiyitana kuti mwina nafeso mbali yathu Amalawi amveko kuchokera kwa ngati mtsogoleri wa Mega Farmers, komanso ndikamalankhula ndiyankhuliraso anzanga amene pano palibe. Choyamba tivomerezenso kuti ngongole tinatengadi. Tinatenga ngongole, koma mwina ena kukhala ngati kuti zinthuzi akuzisemphanitsa kuona ngati tinatenga cash ndalama kapena tinatenga ndalama ku NIF. Ife sinatenge ndalama ku NIF. Kodi isi cash? Isi cash. Iyi imapanga stipulates kuti mumatenga ma inputs. Mumatenga mbewu, mumatenga mankhwala, mumatenga fertilizer. Komanso mu contract imene tinasayina ndi Mega Farm Unit ndi Mike timayenera kutengaso tractors, mechanization oti tikalimire kumunda zimene sitinatenge. Timayenera kukhala ndi insurance imene sanatipase. Timayenera kukhala ndi akuti ma operational costs ndalama zoti tikalimireso kumunda ako sanatipase. Timayenera kukhalanso ndi ndalama zoti mulipire farm manager, because anatiuza kuti tipeze farm manager at least ngati ali amaphunzira kochepa kwambiri akhale wakubunda wa degree yoti amatha za ulimi, minimum qualification. So farm manager ndalama zake sanatipase, insurance sinapasidwe ndalama, ma tractors sinapasidwe ndalama, then amati pakhalanso ma operational costs zonsezo ndoti sanatipatse. Tinangotenga mbewu, mankhwala, ena amatenga fertilizer mwina type imodzi komanso mwina mochedwa. So season ijaso chimene china zachitika ena komana ndi ng'amba. So minus insurance ija panapezeka kuti ALIMI ambiri kukolola kunatani kunavuta. So ife poyembekezera timayembekezera kuti Mega Farm Unit kapena Mike kapena aboma mmene ankapangira mbuyo muja aziyitanitsa ALIMI nonse tabwerani ukanengo ngati mmene amapangira, because amalitanitsa pafupi kumbuyo kuja. So timapita kumene kuja atifotokozere, ifenso tifotokozere mbali yathu tifunse kwa mafunso. Koma after ng'amba itachitika
apana zapezeka kuti koro akutavuta ndi zinaso zimene mwina zinali mu agreements ngati nkhani ya mitengo makamaka nkhani ya chimanga aboma anatiuza kuti azitigula chimanga at least 1300 or 1200 ngati ku NFRA koma mkati mwa ndime inapezeka mitengo ija ayisintha akuti yayi tizikugulani pa 840 mtengo kena kwa 1000 ndipo alimi tinazabalalika so zinazakhala ngati zabalalika zavuta komanso ena amene amatenga mbewu kuti mwina akabweze because ena sakusokoneza za ngongole yakuona ngati tikuyenda kumatenga cash kukabweza cash nkhani si cash mbewu tikabweze cha mbewu yeah. Ndiye mwina I think ndisiyire kaye pompa koma pali zambiri zoti tambasule kutsogoloko so season yake ndi yomwe ngongole imene kwambiri inatengedwa season imene ndi ya 2024 mpaka na 2025 yeah inali ngongole ndithu yoti imayenera kukhala season yonse mpaka na kumalekezera cha 31 December imene imathera ngongole 31 December 2025 kusonyeza kuti kupereka ngongole imeneyi kubweza pana akhala zijana nena chakuti ayi ma defaulters nakakhala kosopano mwina kumanenedwa after kuti mwina 31 December uja wakwana atipanga approach mwina atikulephera tikukana kubweza ndi anakana kuti awindi default koma tinangodabwa tili process yoti mwina tikudikirira kuti mwina amega farm atiitana tikakambirane kapena makata amene amalemba kumayankhana kuti mwina tione mene zingakhalire tinangodabwa boom one of the days tikudzuka mayina athu ali parliament mayina ali pa social media tikhale tikufika kumeneko koma mwina amalayo kumafuna kumvetsetsa kuti munthu apangidwe consider pa ngongole imene yomwe munatenga kuchokera ku mega farm unit zimakhala mutani panali ma conditions otani I think iso ndikonzenso funso lano mwachita bwino mwandifunsa funso lofunikira kwambiri kwa Malawi chifukambiri akumanena kuti azinati zachipani ayi zinthu zinatuluka mu news mu October 2024 anapanga advertise mega farm unit kuti aliyense amene ali ndi munda wosachepera 20 hectares apange apply ndi anthu amene anali ndi munda 20 hectares above timapanga apply so amakasankha kumene kuja ku mega farm unit kuja kuti awa abanga qualify akasankha mmaina kuti muchokeso mkaone kumunda ndi anyamata akumega farm ndi akumaiki so mmapita kumunda kuja makayezaso munda uja wonse kuyeza ndithu ngati wakwanira 20 hectares kupitirira ngati sunakwanire amakuchotsa yeah so it was chinthu choti chinayenda ndondomeko yoti amega farm aja ananena kuti tapanga approve akumaiki tapanga approve because ngongole ija inali ngongole yoti samangoti takuonani mwavala makaka chipani tabwerani kuno timapanga apply and I tell you process yake yopanga apply inali yaitali kwambiri inali yovuta so kwambiri imeenda mutani mwina kungowapatsa chithunzi advert yoita tuluka amati tizipanga apply online yeah kungoti I think apapa ndangochitidwa kuti I have a copy soft copy advert ndinayo phone mwangamu tikanati mwina atipange ayione anzathu amene ali ndi chiduta ayione koma inali advert yoti timachita apply online panali ma website awo pamenepo panali zonse zoyenereza pamenepo so timapanga apply amafuna ma ID athu kumene tikukhala kumene kuli munda amafunanso mwina achibale ena amene ali ngati mashurities oti mwina angati imirire you know so it was comprehensive application kungotolana iwe tabwera kuno uli ndi ID talembera tasaina form inali process ndithu yaitali yeah so zikakhala choncho munthu no umauzanso kuti ine kaya ndili machimanga ndi pamenepo pamakhala pa form paja pa nkhani ya mbewu pa form paja pamakhala mitundu ya mbewu imene munthu umayenera kuti usankhe ena masankha soya ena masankha jinja ena masankha chimanga ena masankha mtedza ena masankha nyemba ena masankha ziweto so zinali zochuluka so umasankha depending ndi interest kapena ndi passion ya iweyo ngati mulimi yeah so tinasankha zinthu zosiyana pamene paja sikuti tani mbewu imodzi zinali mbewu zimatengera ndi kusankha kwa munthu komanso dera ndi doti imene tili kumene kuja kuti kwathu kuno mbewu imene yoti yokula bwino ya mbewu yanji yeah so amajopa dzina anu tinaliona pene paja 478 default 478 yes inu munalowera kuti inalowera kuchimanga ndamenenso mulimi mmodzi amene nnakumanaso ndi ngozi yoti mvula sinafike mokwanira komanso kutenga kwa katundu natenga pa 28 February zambiri zoti palibe chimene naphulaponso even za fertilizazo mbewu timati tikapita kusidiko kuja amatiuza ti mbewu kulibeko sinabwere because that time mbewu imene timatenge machokera ku Zimbabwe so amati tidikire mwina 2, 3 or 4 weeks kuti titenge mbewu yet mvula ija yoyambirira ija inali itamenyako so
tikukatenga zinthu zija zambiri I tell you zinali zitawonongeka koma anthu timalimba mtima kuti izititengebe because atiuza kuti kukhala insurance atiuza kuti ngati pangakhale zovuta zina zilizonse tisakambirana kutsogoloko we had that hope not knowing kuti iwo kutsogoloku azatisiya padokha kuti mulimi ali pa yekha iwonso ali pa okha aliyese ndi yekha yekha ndrama yomwe tinayoona pano pa ineyo almost 38 million yotengedwa yonse ama inputs inali 34 million yeah 38 kuja afika chifukwa cha interest ndio mwe kumafika ndimene mafikisa ku 38 koma ma inputs anali 34 million yes so nyizo ma input ake ndamene tukamba china chimanga mbewu yeah mankhwala fertilizer ndi yeah zimenezo zimene tukamba kuti zinakhala za 34 million so mwasaina chinthu chicha pamene pamakhala conditions amenewo kuti kubwere nkhani ya kuti mwina zinthu zitavuta komanso mwati kumafunikiraso munthu kumafunikira farm manager wakubunda woti pachani paja pa mwezi amene azilandira salary imene amalandira graduate koma ndalama zonsezo amatiuza kuti kumega farm ku atipasa munapeza manager wanu manager ndinampeza manager atapezeka ntaona mene zimayendera kupezeka kuti uku zidali zimayenda zobalalika nnamuza kuti akulu mapito ake kutsogolo kuti zakanganapo tizamangitsanapo fika nnaona abe kuti yeyo pamwe amalirira ndrama at least 500,000 a month nde ineyo mulimi ndatengaso ngongole nde ndikulowaso ndi munthu woti khala ngati malipiroso sakuonekaso ndilowa naye mungongole nnamuza tayimani tioneka imene zinthu zitayendera koma manageryo anapezeka mwatenga zipangizo ngakhale zina zimukunena kuti zinayisanakwaniritsidwe mwina matractor ma operational costs izitwena za farm managers insurance yes zinakhamutani munapitadi pamunda tinapita pamunda tinakadzala but chifukwa cha ng'amba sitinakolole moyenerera yeah mukudziwa kuti amatiyenderaso even nthawi yoti tadzala zinthu zija zikumera amabwera amaiki maripoti amatenga moti msystem mwawo maripoti amenewa ali nawo amadziwaso kuti pa ground sipali bwino mulimi sakolola maripoti ambiri alimi ali nazo amabwera ndithu kuzaona amabwera kuzaona minda jamayiyendera amaiki amabwera ma expectations anu ngati ino ya mashopa analotani ndipo zomwe zinabwera muutani kuchokera kumunda umenewo ina expected nthawi imene yakuti fotokozera kukanengo kuja timakuti chaka cholemerera chaka choyiphulira kukhala mabilioneya timachiona ngati chaka cha 2024 mlekeza 2025 kuti tilemera not knowing kuti ndi chaka chimene kutsogolo kutipeza nacho mavuto oti even moyo kumakhalanso pa chiopsezo wofuna kuzipha umakhala pa chiopsezo moyo womati kuti tikatundu tochepa timene ndi narota kuti afuna azatenge ma debt collectors nditsala ndi chani you know so chiyembekezo chinacho tikolola tikabweza titsala kundikena kake kuti season inayo tizayambirepo chifukwa chiyembekezo tikatengaso tinalibe tinangoona kuti tikayamba akatipasa startup ake tikabweze zawozo kwina kuti zapitirize patoka because tikamapanga ma calculations oliwonso akamatipangira ma calculations zimamveka bwino zedi and I tell you the way amalongosolera street talk imene nali kumeneko zimapereka chiyembekezo ndati panopa I think ineyo sinikasakaso ntchito ina iliyonse pa moyo wanga ndizingolima tizingolima ulimi mbuyo munayi mutapanga kapena kanali kumbuyoku timapanga koma timapanga at small scale ndimalima soya alright kumbuyoku ndimalima soya tilima kuti chimanga choncho tochepa alright chifukwa cha vuto la capital mpamba unali wovuta so patafika apapa opportunity yoti uku kumutenga ma inputs uku mutenga izi uku muthandizika ndizi tinaona kuti ife ku school tinapita tinaphunzira tawerengapo za ulimi zikudziwako pang'ono I think ndi upangiri wa mega farmwa upangiri support ya Mike ndi ena amene mwina amaziwa za ulimizi tikolola so tinayesera kulima kuti I think at a large scale at a commercial level kuti panopa now I think we're going into commercial farming koma zinthuzo zinathera in tears zinathera in tears and panopa ndikunena kuti tikanalirabe because paliponso pamene tikuyenda mwati tikambabe nkhani koma anthu akamationa sapano tavalaya akuti mbava za mega farm mbava za nifi tavala zina tavala chitonzo ndife anthu akubatitaba misonkho naja misonkho ya Malawi anthu oyipa kwambiri koma ndinafunsa yes kuti ma expectations anu analotani kuti mwalima mwati munalima ma hectares anga ine ndachita 7 hectares 70 acres 7 acres yes mayembekezera zotani pa 7 acres kuchimangapo ndi mayembekezera kuti ndikolola matumba about 2000 right yeah mayembekezera choncho kana khawti ng'ambayo sinachite komanso mwina zina zonseze zinali bwinobwino komanso mene ndakuwuzirani kuti zina timakatenga pa 28 February inu ndikuti kumene amadzala kapena amathira fertilizer pa 28 February ndikuti barayi kuno
sitinachite za madimbatu izi zinali za kumunda munda woti ndomwe anaopanga approve amega farm so sitimayendanso kuti ya tipange divert zinthu zijande zipititse kudimba yeta za kuti munda tinakupasa ni munayezesa apa chifukwa chati mapanga divert kanu tinaliso ndi manthu sitinakolole bwino achimwene sitinakolole bwino zinthu sizinaende sindinenekha munakulula matumba ngati ochepa kwambiri ndipo ndikamati nkhani imene kamayilankhula pena ndimalira chisoni chipasa ndipeza kuti why did I venture into this one ochepa kwambiri angati 6 bags 6 bags imagine 70 acres it was sad and I tell you kuti ngati pali chinthu chimene chimandipasa pano pa mantha ndi nkhani ya ulimi ndimaopa amachopa mukamba zoona amalawa amene kamera amalawa yakundionera 6 bags ndimwe natuka pa 70 acres 6 bags imene natulutsa ine kodi 6 bag nakadzara mochedwa vula so kuli beso ndezinakatani nakapanga bwanji panalipo option yonena kuti inde munasayinirana koma kutengera ni nyengo munena kuti munakatenga mochedwa mu February mwina panalipo option yoti mungathe kunena kuti ine machopa I think munandipatsadi mwayo menewo koma ndikutengera ni nthawi ni nyengo zikuone kuti siditenga katundu amene option imeneyo panalibe option imeneyo chifukwa chimene panalibire zinali zoti zinthu zijata ziyamba kale talowetsa kale ndalama zathu za personal ndi nthawi ndiye ngati ine munthu wa business komanso ngati munthu amene ndimakhalabe ndi kachiyembekezo kuti mwina china chake chichitika sindinakagive me I don't believe in giving up I don't believe in quitting either I don't even believe in surrendering that's not in my nature that's not in my spirit so I said tikangotengabe whatever happens let it happen so zimene zinachitikazo ndi zimene zachitikazi zimene tikuzionazi 6 bucks Ndi Mtsogoleri wa farmers mega farmers union kunabweranso malipoti ena utani mwatukuza mbali yanu kuti iya ing'amba tinalandira katundu mochedwa alimene amati chani kwanzathu amene mwina anatengako ele more than enafe anapezeka kuti akololako atakolola chimanga chija amene kuti anyamule apitise ku National Food Reserve Agency NFRA ya or ku ADIMAC ya so ena atafika kujana kauzidwa kuti ADIMAC yatsekedwa NFRA yatsekedwa muchibwerere kaye ndi chimangacho tikuzakuuzani nthawi imene tingazachifunire kuti tabwerani so nkhani so chimanga chija anabwerera nacho alimi ambiri ena mpaka nachina kafumbwa ena chinafumbwa alright amaiki ali ndi maumboni oti anthu ena alimi ena chimanga chawo chinafumbwa because malipoti amapita ku maiki and amaiki amakapangaso even check mpaka na ena mauzidwa chofumbwa achi restaurant kungochosako china ndi chinachi mukagulitsa whatever you recover mbwerese amini mutibweresere komabe sizinaende 2 mitengo anauzidwa tinauzidwa alimi kuti azitigula chimanga chija 1.3 1.2 pa kg kenako chinakhwefulika pa 840 kukhwefula kunabwera nthawi yake kunabwera nthawi imene boma litatani litasintha boma lasintha lija la MCP lachoka pobwera boma lina so mitengo ya zinthu zija nayamba ngati kuti yamba upanga fluctuate yamba kusintha yamba kugwa so alimi ambiri anaona kuti input imene anayika ndi output imene ikutuluka ambiri ananguti no apapa zinthu zizikutani zikutipweteka so they tried to use maybe other means of trying to get my buyers koma zinthuzo ndi mmene zinakhaliranso ndale zathu zitalowa ndale sopano zinapezeka zinthu zavuta zambiri zinapezeka kuti ndi politics yathu ya ku Malawi zambiri zinakhala ngati kuti zinabroken so mukutanthauza kuti kulima kwa mbewu ina iliyonse ikachimanga maina kuti kugulitsa kukhale kuboma because agreement yathu inali kuti katundu uja tikalima yese uja titenga apita kuboma actually what was happening was kuti ngongole ija ya aliyese amene anatenga interest yapamwamba inali 15%. So umayenera kuti katundu wako yese uja ukalima unyamula upita naye kuboma akakugule aboma aja akadulako ndalama yawo change akubwezere ndiyo mwita khale ngati imene takhale ngati ndalama yako ya mlimi koma izozo ambiri sizinachitika anthu ambiri sizinachitika osati kutuluka ndalamazo koma kuti zigulitsidwe akatenga ambiri sizinachitika ena ochepa zinachitikirapo ena ochepa koma ambiri majority sizinachitika that's why mkuona kuti list ija ili ma defaulters ambiri ndiye tsiku limene lija nkhani munaimva motani chifukwa kunali ku parliament anduna akulengezetsa ndithu anapereka statement yawo yokhudza tinayamba kuona ku NIF kena kumpamena mazabwera ku mega farm kuti yayi aspeaker ndilole ndithu ndibwerese list
tinaona list yomwe ndithu munali anthu ambiri andale komanso ochita malonda osiyanasiyana ophatikiza amwe mutamva reaction yanu inali yotani? Previous reaction inali yotani? It was a shock. I was shocked because I never expected kuti ngongole imene tinatengerana mwa kukambirana muchinsisi. I was shocked kukayiona ngongoleja ikulengezedwa ku parliament. Komanso I was shocked kuona dzina langa lili mmasamba a mchezo anthu akulizungulitsa ndi mapento markers. I was shocked. It was very shocking. Akwambiri. And tsiku limene chaitira phone sinakome. Phone sinakome. And achibale ambiri anali ndi mantha. Kuchachitika ndi chani? Chachitika ndi chani? You know, so it was shocking. It was humiliating. It was painful. Very painful to say. Ine ngati nzika ya Malawi kulibe kwina kumene ndingathawire. I'm here. Kutenga ngongole, kutenga maloni si ine woyamba. Kapena alimi amene atenga ngongolewa si woyamba. Kumbuyoku timamva anthu amatenga ngongole za YEDEF. Timamva anthu amatenga ngongole za MADEF. Sitinaonepo mayina because za MADEF ndi YEDEF jana zonse zinalinso ndi defaulters about 80%. Koma we never saw mayina aja akupita ku parliament kapena kupita masamba a mchezo. Alright? Chinali chondipasa mantha because ndinaona ndi ngati zikutere. Kumabanki kwa anthu amatenga ngongole kumabanki, National Bank, mabanki enawa kumakhalaso ma defaulters. We have never seen amabanki aja kuika mayina aja mu newspaper anthu amene apanga default. Ku parliament kuja aphunga amene kumene kuja 2028 aliyense kumene kuja ali ndi ngongole ya 340 million. Ena atenga chaka chino. Ena analuza anatenga mina zaka za mbuyo. Alright? Ena amamwalira kumene kuja mina nthawi yawo even yo malizira temija isanati. We've never seen list ikulengesedwa parliament kuti balala aphungu akuti aphunga amenewa mwina ngongole zawo zimene sana chifukwa ndalama zeso ndizaboma ndi misonkhoso ndizathuzo ndalama zimene kutenga parliament zizi. Alright? So chinabwera as a shock. I was shocked. And mwina alimi ambiri anali shocked kwambiri mpaka na pano mwina ineyo nachivomereza. I've moved out and I tell you panopa being a leader of a mega farmers union every day ndimanandira makozi mina about 10 or more and afuna kuzipha ena. Afuna kuzipha malandira mafuna amene mafundi no. You know para anthu ena anayamba kulima before even zizi sanabwere. Anali ndi minda mafamu estate jandi yawo ndakwawo ndi anangotenga kwa papa ndezikhala ngati kuti zimene apakidwa apa kuti china chili chonse chimene apanga accumulate chikuchokera pati apapa. So they are shocked, they are in shock. Ambiri panopa ma BP amangoshuta, ma sugar amangoshuta, ena achita even ma stroke. I tell you, ena even kuyenda kunjaku akuopa. Tinayi meeting nthawi ina yake tinayitanisa ma farmers in town mutabwerani tikambirane kuti zimene zachitikazi tiyenda bwanji. I tell you ma farmers ambiri sana bwere anaopa kuti kumene kuti kapita polisi katimanga, kumene kuti kapita ma debt collectors akathana nafe, kumene kuti kapita basi ifeyo anthu atiwotcha chifukwa ja misongo anthu amaopa, anthu akuopa, you know. So ichi chabweresa mantha kwambiri kwa anthu. And so I want to tell you kuti pano pa program pa TV pano Amalawi ambiri azichita mantha otenga ngongole za boma. Azichita mantha. Amalawi ambiri aziopa. Koma Majoba sikuona kuti mwina zinthu zina zikubwera chifukwa chonena kuti mwana kambira kuti inali ngongole yomwe munapatsidwa nthawi ndipo tikuvomereza kuti inali ngongole. Yes. Mwina chifukwa mayina amene achanabwera kugulu kufuna kuwaonetsa anthu kuti panali programu iyi boma linatulutsa ndalama za nkhaninkhani kupititsa kumeneko. Boma limembekeza kuti ndalama zawo zibwerera. Simukuona kuti mwina chifukwa anduna anatenga nkhani manager kupititsa ku parliament kukalengezetsa mayina amene aja. Ndipange poso clear pamenepo. Ifeyo zimene tinatenga ife mafetereza, mankhwala, seed sizinali za boma tinakatenga kuma suppliers. Timakatenga ku Paramount Holdings, timakatenga ku Smallholder, timakatenga ku ETG. Boma nthawi imeneja boma lija linaluza linachoka lija limayenera kupanga fund ku Mike ndi 38 billion. Ndalama imeneyo ku Mike sinapite 38 billion. So mukamanena okay, let me continue. Program ya boma. Yeah, program ya boma, yes. 38 billion ja ku Mike sinapite. Amaika janangolankhula ndi ma input suppliers apase na alimi. Now anthu ena aka ma inputs aja they have been going ukakwenya ku Mike akufuna ndalama zawo. Okay, now akuti I'm told the bill I have not yet confirmed but akuti it's around 55 billion. Okay, ndi amaika mavuta amaika jaona kuti if ndalama tilibe funding boma ku parliament inapanga approve 38 billion inapita kuti
mwina bwanji tayambiraso pamenepo kuti 38 billion imene kupita ku Mike sinaoneke kuti mwina ithandiza alimi inapita kuti all those are stories that as Malawians we should be deliberating upon. Not only thinking like farmers are thieves, farmers are bad people. No, let's first, where did the 38 million that was approved by Parliament go? Now 38 billion kainamira mendo sitikuziwa, that's a story amene ngafotokoza koma ifeyo alimi tikupwetekedwa tikuyarutsidwa chifukwa choti Mike tikufuna ndrama yake kuchokera kuboma, right, through the Ministry of Agriculture. That is a Ministry of Agriculture kuona kuti no, ifeyo this is not our burden, this burden has to go to farmers. Koma farmers pali zinthu zina zimene a mega farm unit ifeyo sana tithandize bwino ndi chimene tikulira, sitikukana kubweza ngongole, palibe mlimi amene ukana kubweza ngongole, sitikukana. Koma there are some things that have to be ironed out between a farmer and the mega farm support unit as well as Amaika WAWO. We need to have a round table, all right? What really happened? Kuti papezeke kuti maina akafikaso ku social media, all right? Parliament it's okay ngada kuti parliament could privilege ku social media nakafika ko bwanji mainaje ari ku social media, and manamba athu afoni, I should tell you kuti manamba athu afoni even ndingongole zija zili mu social media mbava zamba utengera poso advantage ma scammers akumati imbira phone itango ntumizira ko 200,000 kwa ngongole yako ija ukatumiza ngongole yako ija tiyimitsa, you know, makumana ndizime. We have a lot of my audios amene anthu akumati kodi uyu akuti ndi debt collector uyu ndiye ndi kuti uyu akuti ndipereke ko 200,000 zukhala bwanji, you know. So ife alimi sikuti pali bad blood between alimi Mike ndi mega farm support unit kapena ndi boma. We are here, we'll be here, we'll always be there. As a tindi maro to tindi mindatu. So boma, if what we want is, a good dialogue. What we want is, a good resolution of the matters. Tisa na figa umeneko. Yes. Mwati boma la sinta, zinthu zina za sinta, midengo ya chimanga, ya sinta, komanso ndi zinthu zina. Mwakalapo pansi ngati noyo alimi aminda ikuluikulu ndi boma lapano utsera mwina kaya kwa nduna oona za agriculture aloza fachibirizi kapena akuluakulu ena akunduna, mwakhalapo pansi mwina ukambirana pankhani imene maina acha mwina asanafike solo parliament kumene ngati mwina tinakhalapo ine sindikukumbukira sindikuziwa koma sinaoneko meeting ena iliyonse yochitika between alimi ndi boma, even ndi boma kuchera ku Ministry of Agriculture kapena ndi amaiki kapena ndi mega farm support unit. Kukanengo kuja kuli horo yaikulu kwambiri, ndi horo yoti matipanga accommodate alimi tonse 952 kumbuyo kuja 952 ndamina ali pansi pa bungwe limeneli mega farm support unit 952 farmers timapita kumene kuja. But from that time to now sinakhalepo ndi meeting ina iliyonse yoti alimi tabwerani tikambirane, alimi tabwerani timve mbali yanu. We have never had such a meeting until that day when the doomsday came. Zinthu zinangoti boom in parliament muja maina basi ngumangoenda basi kuti izi ndiye mbava zimene zaononga economy ya Malawi, awawa ndi anthu amene akunonga misongo ya Malawi. That's what we saw. But we've never had any interface, a meeting with even the Minister of Agriculture, Honorable Loza Fachimbiris. We've never had any meeting with the new director for mega farms support unit. We've never had any meeting with any of the Mike people. We've never. But what we saw, the end result, the names are flying in the media. Koma inu mwina muonetsapo chidwi. Yes. Kuti mwina mukumanenda akuluakulu amenewa pankhani imene chifukwa mukunena kuti mukumana ndi zinthu zambiri. Anthu akunena ni kuti mbava. Anthu akutenga mbava, masikama za kumatimbira mafoni afuna ndalama za atolere akuti atumidwa. Ena zikumaopsa ndi kuopsa komwe kuti kodi zinthuzi ngongole za boma mpaka nakatolere munthu oyenda pakabaza. Ngongole za boma pakabaza. Akuti nditolere ndifuna ngongole ya boma. Ife kumuona iweyo. Yeah. So chimene tikufuna kwambiri mene mwanenera kuti ife tayesetsa tikuyesetsabe. We have been writing makalata ambiri kupita ku Mike. Ambiri sana yankhidwe. Chimene tikulandira patopa ambiri ni ma demand letters. Tsiku lakuti mukhale kuti mwapereka. Tsiku lakuti tikufunani kuti tichite restructure ngongole yanu. Ambiri ma demand letters amene akuchokera ku Mike. Bungwe la Mike. Akuchokera ku Mike. Mike, yes. Izi zikubwera kwambira nthawi yomwe izi zamba kubwera nduna tapanga paja pamene ma demand letters panopa khala ngati there is an influx of demand letters. Every day farmers are getting demand letters. Every day farmers are getting anonymous phone calls and kuimba mafoni ine ndiwakuti ndetangoti chiriri tipanga bwanji chirira amene kusowa zochita chirira ameneyu kusowa zochita chirira ameneyu kuchita mantha chirira ameneyu kumati kodi dziko lathuli
tizalimaso kapena basi zizi mwina ifeyo tizingophika zigege. Munakakunda pana kachitika zotani nkhani yachitika mayina ndi awo atchulidwa ku parliament anthu akudziwani kuti yaya wanakongola ngongole yakuti ngongole zakuti koma mmaona kuti chinakachitika mchani pa nkhani imeneyi. I believe in discussing. Me, I believe in having a round table, a conference. Me, I believe in engagement. Me, I believe in negotiating. Me, I believe in calling parties together. I don't believe in just attacking each other. I don't believe in just empty backing. No. I don't believe good leadership or real leadership is maitanizana pamene zimzala kuika paja. Sit down. Inu si oyamba ifeyo ngati Malawi kupezeka kuti mwina izizi zachitikira. Maiko anzathu ku Botswana alimi amatenga ngongole. Ku South Africa alimi amatenga ngongole. Ku Tanzania alimi amatenga ngongole. Pa Zambia pompa mulimi amatenga ngongole. And kubweza kwake ngongole ya ku Zambia is 5 years. Mulimi utazabweze 5 years. Pamene yanu inali yathu inali ya chaka 12 months. Ya chaka. Ndiyo mumwe alipira. Ndimetalephera ndimene atibwetekayo. Yomwe mukunena kuti yachitika chifukwa cha ng'amba komanso ng'amba zinthu zina contract mujasana tipasi. Yeah. So what I'm asking or what I'm appealing to the government, the best that can be done apapa. Let's find a common ground. Let's discuss. Let's solve this amicably. Me, I believe there's a solution to this. You know, Malawi doesn't have a shortage of good leaders or good negotiators or good arbitrators. We have them. We have them, too much of them. Let's sit down. Let's talk about this issue. Tipeze njira yabu. No sadizapa no pazi zoti pazipezeka kuti madoba ndamena kumayimbira alimi ine chakuti. At the end of the day, we are worsening the situation. Chifukwa nthawi ikutha, nthawi ikupita. Ena aso apa pompa apesa tamwalira. Ena pompa apa azipezeka kuti asaukiratu. Chifukwa pano pachenjera sinanene pano. Mayina athu we are told anatengedwa anakasidwa kuma credit bureaus kuti ifeyo tingapite kwina kuli konse. Kabwereka cha ngongole. Sinangamulika ndi ngongole kuboma akukati. Defaulter. So zinthuzo is something that we can sit down and sort out. Zinthuzo is something that we can find a solution. You know bwana, palibe chovuta apapa. Bwana, tikamati tizikokerana kapena tizitalizana wina atayima uko. Sizingathandize. Tibwere pamodzi. Si adani. At the end of the day to 75 Malawi. We are born in Malawi. Tikupanga zinthu za Malawi. Economy tikudyesera ndi ya Malawi. Ini yotaganizani. Alimi 952. Apezeke kuti they are very depressed, they are very stressed. Ali ndi malo to anthu. Mafamu akulu. Malawi amadalira it's an agro-based economy. Panopa kwambiri economy yathu izipangatiki. It's food. So if we are depressing the farmer, we are killing the economy. Komwe ndimapita ndi funso langa lina lonena kuti mukuona di ndondomeko ya mega farms. Yes. It was a very good initiative. It is a very good initiative in many countries. And that, amene amapanga zinthu zija kuchosako politics. The country is benefiting. Panopa kuchosa politics tichose ndale. Kumalawi kunoko ndikutanthauza kuti ndondomeko yaonongeka ni ndale. Ndondomeko ikoyambirira ndale inaononga. Ndondomeko iyi panopa ndale kuonongaso. Ndondomeko koyambirira. Politics inaonongaso koyambirira. Zingathekhala zolakwika zomwe anthu ena kumayankhula kunjaku kuti mwina ndalama kapena kuti ngongole mecha inapindulira anthu amene magwirizana ndi boma lapita la MCP. Pano ndipakanema pano. Sinditchula zambiri pano. Uzina Malawi. Komano inu mukuziwa kuti document ija munatulukaso anthu ena oti sanali kumbali ya boma inaonso amatenga ngongole mmene muja. And mayina anatulukaso parliament muja anatchula. Mayina amatchulidwa mmene muja. I will not mention names here. Yeah. So ngongole ija inali ya Malawi, not mina za ndale zimene tikupanga ko add disease. You know, nthawi zambiri mukafuna kuti chinthu chabwino muchiononge. You know, you try to deaden nguchipanga connect chinthu chija kuchinthu choti sichinali chinthu chimene chija. Mega farm linamba ndi malemu chilima. Mina anthu ambiri Malawi sakudziwa. It was the late Saulo Chilima. Ndamina kupanga makampeni awa UTM. Ankanena kuti tikazatenga bomali tizakhala ndi mega farms. It was the late SKC. It was SKC amene abweza ganizo la mega farm kumalawi kuno. All right. So ambiri azibani zina they benefited. Me, I have the names. Me, I know the names of those people who benefited from the other side. I know. Other side yadi. Timaona kujani kukanengo kujani. Oda awasabwera. Awasabwera ndi timaseka meyo. Timacheza. Tikudziwana.
chinthu chinali cha Malawi koma pamene chalakwikira chinthuchi ndi apa poti tukhala ngati kuti sopano it's naming and shaming apapa pamene chinthu chitachiwonongera ine ndikukhulupirira kuti tikanati mainaja kuwatenga right kuwayitana alimi oseaja kukanengo meeting tabwerani alesa kanabwera kumene kuja tarongosolani kodi izizi muyamba kubweza liti kodi mubweza liti panavuta ndi pati I tell you sizi kanafika mmene zafikiramo kuti panopa anthu kuyenda ndi chitonzo alright fine anthu akuti tibweze kodi ma business amene atsekeredwa kuti panopo cannot go anywhere do any business with anybody ndalama tikazipeza kuti olo kulimako tikamalima ndi mmene zinthu zililimu chikwati apapa chimodzimodzi atipanga declare bankrupt yes we've been declared bankrupt here yeah you know we've been declared bankrupt because we've just been told kuti inuyo now you can go nowhere kapanga access china chilichonse until this thing is sorted out palibe kutenga ngongoleka ku bank ifeyo panopa amanena kuti Malawi is a landlocked country koma alimi aku Malawi kunoko panopa we are landlocked farmers ma mega farmers we are landlocked ifeyo tarokeredwa nditu pa koma mukuona mukubweza ngongole mene zikutheka ndikuona zikutheka izizi ngongole zibweza mutani izizi zitheka mmene ndanena kuyambirira muja pakhale good dialogue good interface between alimi ndi Mike Mega Farm Support Unit then ndi akuboma kuzera ku Ministry of Agriculture izizi nzotheka izi and alipo ena oti ali ndi kuthekera kuti they are even ready koma chimene chapweteka kwambiri ndi the naming and shaming chimene chapweteka kwambiri akhala kulembera Mike makalata Mike osayanga chimene chapweteka kwambiri choti every day they are getting my phone kuchokera ku ma debt collectors they are getting my demand letters I mean I'm being busy what we want is proper negotiation with the government of Malawi these loans will be squared will be settled fair and square zabwino bwino koma kupita mkutsogolo yes mukuona kuti panga konzeke ndi pati mwakamba kuti mwina pena sondale ndi zomwe zikuonera kuti zikusokoneza ndi ndondomeko imene yomwe mwayikamba kuti ndi yabwino ku dziko lino mukuona kuti ngati kupita tsogolo minda ikuluikulu kapena kuti ndondomeko ya ma mega farms yes ingakonzedwe pati kuti ikhale yopinduliradi dziko lino ndipitabe mina naneso ku politics kundale kuti tiyambe tachosa tribalism ndale za kumtundu tiyambe tachotsa tiyambe tachotsaso identity politics yomanena kuti okay ngati awinawa awavutike ngati awinawa awa achite bwino Malawi sitingamange because okay without fear of contradiction central region ndimene timalima kwambiri pakati pa central region ndimene machokera zokudya zochuluka zimalimidwa panopa minda yambiri pa central region alright by virtue kuti munda yambiri pa central region anthu amapanga regard kuti ngati wina aliyense amene ali pa central region pano ndwa Malawi Congress Party sizoona alipo ena they are not even politicians alipo ena they are not even MCP, they are even DPP, they are even UTM, they are even UDF, they are even Mafunde, they are even PDP, alipo, all right? But they mean well, they mean good for the country. They want our country to makale ninjara, afuna tizilima, and the kulima waikuja at that commercial scale. So, mega farm, samayoro wetendali, ten dipange program imene ikali pure program, yoti alimi azilima, boma lizibeza chakudya sindifuna kupita ku history ya China panopa sindifuna kupita ku history ya ku Russia panopa sindifuna kupita ku history kapena ya South Korea mene maiko anaendera kupezeka kuti apezeka kuti achita bwino ndimene akupangira mkhani zake zimakhaso zilande zomwezi izizi zama mega farms izizi you know when you support farmers mwabwino ngochosa kondale dziko silimakhala ndi njala it's sad actually 60 this is 2026 62 years after independence tikupanga import chimanga it's very sad Zambia si dziko loti zitijesa Zambia ife tizijesa Zambia Zimbabwe is not a country that is feeding around Malawi. We are supposed to be feeding Zimbabwe. I remember during the time of the late Bungwe, may so rest in peace. Tina tumiza tijimanga Kenya ngati dziko. All right? So what we have to do, program ija then tichose ma elements ya tribalism, tichose ma elements ya politics, komanso tichose ma elements omanena kuti mulimi ngati walephera kubweza apa chihamala. Aitane nalimi. Kambirana naone. Okay, tufuna tipange extend. Tikuonjezere nthawi yaitali bwanji. Chikapari zinthu zina mulimi has no control. All right?
kumalawi kunoko ndali mochepa kwambiri amene mwina ali ndi ma irrigation scheme zimene zanatuza kumega farm kuti atipasa akatikira irrigation system maminda mwathu anatuza zimenezo ndi munda uti wa mlimi kumene mungakayenda kapeza ku irrigation system kulibeko so pali zinthu zina we are still a poor country bwana let's not exaggerate things pamene zalepherapo tentibwere round table let's go back to the drawing board tinalephera pati tinachita bwino pati tentipangeso program imene koma tichose ziti that's what we should do maiko ngati China kumakhala ngongole zimene amapereka kwa chinyamata ngongole zimenezo amachita kuwapasa chinyamata aja zipite zikaruzike let the young people spend this kaya pakhala this kodi akaluza it's fine they will learn something from there ngati ma farmers we have also learned something from here boma likhoza kupindulaso kwambiri ndalimi yake awawa 952 awawa boma litati ligwire nawo bwino ntchito awawa boma la Malawi sizagulaso chimanga ku Zambia I challenge you zithu zingati usinda kwambiri ali ndi minda anthuwa you know the biggest problem imene makhala ndi mulimi it's land problem ngati ulibe land otakhala ndi mbewu otakhala ndi fertilizer ochuluka bwanji ukuyenda ukapanga rent so renting is very expensive renting is very expensive bwana very expensive last growing season inafika mpaka na imafika 300 per acre rent yeah so how many farmers can manage can afford kupanga rent 300,000 awawa alimi awawa boma latenge sobali let's work as a country let's work in unity as Malawians mega farm hii ndi program ya bwino of course ndaiona budget hapa pamene yapangidwa zapita kwa MDF zapita kuma prisons Malawi prisons I've seen about 6 billion imene tapanga invest kumene kuja koma ndinakakhala kuti president ndine ndinakakhala kuti minister of agriculture ndine ndinakakhala kuti mwina ineyo ndamene ndili ndi authority ndi control ya sama mega farmer chimene ndikanapanga I could have arranged one ndali momwe amene ala kutsawa wawa give them back again akapangeso anthu kuti mulakwiseso osati kulakwisaso bwana muonongeso ndalama osati kuonongaso bwana kuwapa zaso ali momwewa akapangeso 2 I could have contracted ma companies ngati achina Irovo aja alright atilimira amene aja achina Irovo aja alime chimanga chochuluka kwambiri if I were the president if I were the minister of agriculture unfortunately I'm not the president unfortunately I'm not the minister of agriculture yes ndithu momwe tuchezera ndi Vasco Mqobi amene ndithu ndi mtsogoleri wa alimi amene ndithu ali ndi minda ikuluikulu kapena kuti mega farmers union iwonso ndithu ndi mtsogoleri wa chipani chija cha National Alliance amene ndithu ticheza nawo nkhani zosiyanasiyana kudzera program imeneyi ya TIZUKUTE bwanji tipumire pang'ono tikamabwera tikhalenso tikulowa gawo lina la program imeneyi kupita ndithu ndi program imeneyi pamene tucheza ndi Vasco Mqobi iwo ndithu ndi mtsogoleri wa alimi amene ali ndi minda ikuluikulu kapena kuti mega farmers union komanso ndi mtsogoleri wa chipani cha National Alliance amene ndithu tikucheza nawo nkhani zosiyanasiyana mugawo loyamba la program imeneyi kwambiri ndithu timacheza nawo nkhani yokhudza minda ikuluikulu tamva kuchokera kuboma kuti pali alimi amene anatenga ngongole kutenga zipangizo za ulimi kumafika pano alimi amene wandithu sanabwezebe ngongole imene ndiye kwambiri mugawo loyamba takamba za nkhani imeneyi Mqobi mwina kupita gawo lachiwiri lomwenso ndi lomaliza tikudziwani bwino ngati ndithu kuti ndinu mtsogoleri wa chipani chija cha National Alliance koma tinaona chaka chatha munabwera kenako mwaoneka pa ground kenako pamene timazaona kuti yayi Mqobi abwera kuzapanga endozi chipani cha Malawi Congress komanso mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Chakwera chiganizo imenechi chinabwera motani ndale imakhala ndi zinthu zingapo umatha kunena kuti ndima mauza anthu ndi wina ukuzinamiza wekha ukuononga ndalama ukuononga nthawi ya Malawi ukuononga nthawi yako ndale timakhala ndi ma advisors amene amatipasa advice amene mukupangiramo amene mukutere mbwanji mutatere amene mukupangira mbwanji mutatere so that time inu mukumbukire pa ndandanda uja unali ndi ma presidential candidates 22 alright so poona kuti nanga ndikakhale mpaka number 23 iyayi apa pamene zikuonekeramo zipani zimene zili ndi ma realistic chances owina ndi ziwiri
DPP, MCP. All right? So, ndikanatha kupanga endorse DPP. Ndikanatha kupanga endorse even UTM. Ndikanatha kupanga endorse even independent presidential candidate analipo aja. Koma ine poona ndi team yathu poona kuti going forward the National Alliance tipange endorse ndani. So we endorsed Dr. Jagwera, and I want to say this pa camera panopa. We don't regret that we endorsed Dr. Jagwera. All right? We don't regret. There's no regret. No. None at all. We don't regret. No. We don't regret. We endorsed Dr. Jagwera. We endorsed Marai Congress Party. If I say IMCB, if we are on our own, we do things on our own. We have our own things. We do our own things. We have our own leadership structure. In the president, we vice president, then follow my regions, my regional governors, my district governors, my constituency governors. So I'm right titapanga endorsement ija boma la luza amalankhula mukanadziwa mukanapita ku DPP mukanapanga endorse DPP. Well, fine and good kuona kwa iwo koma pandale, my brother should tell you there is no loss. In politics there is no loss. No way. Sini mukunena kuti mnandoona pa TV. Ina opportunity meje ndionekere pa TV nanga then nakaonekera pa TV kuna kunali kuti naoneka pa TV paja ndipo that day nandra mafoni bwana kuchokera kunja mbili mara itakuona. So I don't regret. Two, I want to congratulate Professor Arthur Peter Mutharika and the DPP. They really trounced MCP. They really, battered, shattered, and scattered Marai Congress Party. Pano pano. Ndirankhula kumina zifuka zitatu zimene MCP inaruzira according to me. Kati amene ninapanga endorse. Choyambirira chipani chija munali ma divisions ambiri kwambiri mu MCP muti. Sankagwirizana kuyambira kumpoto pakati mpaka na kumwera. Kukangana, kugwebana, kukokana. Wina kunali kuvuta. It was even difficult kungofika mina pa kungovomereza kuti awa akhale apa kukokana kumpoto kunali wesi. Ine ndimachokera kumpoto ndimachokera kunzimba. Nthawi inake ndinapita kumpoto kuja ukapanga kuti tipangeko zinthu zingapo. I tell you zinthu zingapo zachani campaign nanga sitapanga endorse tipite tikagwira ntchito pa ground kunali ma divisions ambiri. So ina inyu kuti uku tikupitaku kuli kutibulidwa. Koma it was too late kunena kuti tibwerere because mwamuna abwana ukapanga decision mwamuna the best you can do, stick to your decision bwana. Just stick to it, whether it will bring you problems, whether it will bring you challenges. Take the risk bwana. So we took the risk. Koma amaoneka kuti awa nkati muja chinthu ija chinali cha ming'alu, munali mavuto ochuluka. Two, kuti muwine mumayenera kuti anthu anu muziasamala bwino. Kusamala anthu ambiri sana samalike bwino. Kusamala kuti politics ija mukamapita ku campaign pali zinthu zambiri zimene zimafunikira: security, chakudya, malo ogona, tima allowance oti muzipeza ku ma data bundles abwana. Kunali mavuto abwana, kunali mavuto abwana. Zimene zimunaziona nthawi yochepa tiri nkati nthawi yochepa imene tafika muja ine ya. So ine yayinyu kuti apapa DPP iticheka itipweteka iwina ina inyu deep down. All right? Komano sinari mundu ina I'm not the kind of that politician oyenda onena kuti ndajoina uku mawa ndapita uku. I don't believe in that. Me bwana, I'm a principled politician. Ineyo bwana, I don't betray bwana. Ndikakukondani inuyo, ndikakusupportani inuyo bwana. I will stick to you. Even in banja nanga, I have my wife at home bwana. I've told my wife, I have no time for divorce, I have no time for separation. I will love you until nera abusa kucheche kuja kuti until wina amwalire mpaka naifa. So MCP naipanga endorse mpaka na kumapeto mpaka naifa. Nasiyana pamene pachi chachitatu. Chifukwa chachitatu mukudziwa kuti kuwina masankho ndi nzeru. Nzeru mukhale ndi nzeru. Ngati mulibe nzeru abwana simungawine masankho, forget. You need to have good strategies to win elections. Sisi mangoti mwampasa mundu 2000 mwampasa t-shirt, mwampasa nsalu kumati muwina. Boza abwana. It goes deeper. It needs nzeru kuganiza. So strategy anavuta. Chipani cha DPP chija chili ndi mizwanya, chili ndi anthu ena kumene jamikhatheya. Imaganiza bwino kwambiri. And I tell you, ngati pala anthu ena funa ndikumane nawo ndingowayamikira ndingowahagako
ena mbali manager ako mabwana inu ndino adoro abwana inu momata abwana inu mmasewera bwino ali ku TPP kuja ali kuti sala nkhula ena saonekaso paratero ya bwana. These people can think and how amaganiza one of them ndagangatawa. Yeah, he's a good politician, he's a good man. Agangata is a good politician. Abwana Gangata is a good politician abwana. Central region kupanga mena ipangira Gangata muja abwana. It's not easy abwana. Gangata is a good politician abwana. Take this to the bank. Gangata is a good politician. Ndayankula katatu. Ben Piri, Dr. Ben Piri is a good politician. Amata. You know, sometimes we make noise. You know, it's not about making noise. You don't win by making noise. You win by making sure mupange matimu ano aja mwakoche bwino mukonze zinthu bwino pa ground. So ukuku mbali I tell you even 2030 ndamva kuti akunena 2030 not the way things are bwana. Let's forget about 20 sanga duse 2030 if this is how they want to approach 2030. This mean masquabos amena ali mwa bwana. Sanga duse 2030. MCP singa duse 2030 with this kind of fights that are there. They have to put their home has to be put in order bwana. There is so much fire inside bwana. Mulimoto mene muja. You know, uyu akufuna udindo. It's not like that. You know, there's only one leader at a time. Komaso ndikuona ngati it's time panopa. It's time even with DPP. Minazipani zina zone. It's time now. We have to consider looking for a presidential candidate from another region. It's time. Yes, it's time. Apopo sindi masura ningozi siya choncho. Nthawi ya bwana tukuyena kuyang'ana president wa Malawi kuchokera ku region ina pano. Region yake. Mukane sindi masulira tikuyena muona mene mungapangire. Nikoma it's time. We have to go search for presidential candidate from a different region. You know, if we say Malawi ndi dziko limodzi. All right? Tenti chose nkhani ya tribalism iyi. Tenti ngoikapo Mtsogoleri. Amene akuoneka kuti Mtsogoleri uyo akabwera apanga unite Eastern region. Apanga unite Southern region. Apanga unite Central region. Apanga unite Northern region. Currently as we are now, we are very fragmented. Malawi is, let's not lie about things. Malawi is broken to the core. At the center, there is no unity in the country. Mitundu munomo timagawana kwambiri timayambana kwambiri munomo. It's time now. We have to forget about all these tribal divisions, all these identity divisions. Look at Tanzania, the way they do their politics. Very smart. Kulibe zota wakaenda mtundu wanjika. Amango vote president. Amango sanka hapo basi. Look at Botswana. You know, Botswana masanga president not depending on the tribe yandu yakudeka. Look at countries like amene amachitira nzathu pa Mozambique mina pompa papa. Amango sanka hapo. Kulibe za mitundu kwa makuno. Too much tribalism. Bwana zikusokoneza zinthu. So generation yathu is time tikhale ndi nthawi. We need a generational conference because the next election at 2030 is not an election that is coming kuzasankha between za mitundu kapena mina za zigawo. It's an election that is coming. It's a generational election. All right, pakwena kukhala transition yabwino. You know, Burkina Faso, mwamva za Burkina Faso, there's a young president. Of course, Ananda by the gun. Ananda bomb. But do you see the Burkinabese people? Are they complaining about him? They're happy. He's doing great, Amwene. So what do we need here? Even here, we need a new generation of readers. I'm excited. I'm very happy looking at that. What the young people are doing for Malawi. I'm being down on my readers. They're coming up. They're cropping up. Say, this is good. We are kuruka kuyankura. That's good. We are kuruka kuyankura. That's good. We are kupanga development. That's good. Ntawi Need that Nyamata. National Alliance. Yes. Munini masomphenya utani. One. Tikupita ku 2030. Ndingo yangu lapo atatu masomphenya yake. Yoyambirira kupanga unite dziko. Dziko ilili mitundu iyi zoti awawa ndi achewa, awa ndi alomwe, awa ndi atumbuka, awa ndi asena, manganja ayawo. Out. We don't need that. Two. Creative economy abwana. If you look at my countries ngati achina China aja atukuka because of the creative economy. Creativity bwana. You cannot be talking of ulimi wa khasu panopa. You cannot be talking of kuti tukupanga graduate achinyamata kuma colleges, kuma universities. Kaya kuti mukwaphunzitsa zaziwala, mukwaphunzitsa the parts of a tree. Abana, not this time around abana. We need to change our educational curriculum. Creative economy kuti ibere achinyamata athu mmasukulu tikuyenera kusintha curriculum. We need to go the Chinese curriculum abana. Ya British iti Joseph abana iti Joseph ibana. Ya British itakhala nayo abana British curriculum. We need the Chinese type of curriculum. We need curriculum yoti mwana akhala even ku nursery school, ku primary school kuja, ku secondary kuja azita kupanga kanthu abwana. Usati panopa munthu ali engineering akuphunzira kupole, ali third year, fourth year aphunzira kupanga battery la wireless ya zero radio. Zinthu zasidwa kale kupangidwa. What are we doing about those? Curriculum yathu tisintha.
chachitatu nkhani ya ndale ku parliament kuja ambiri amene amawina amene apita pa parliament kuja amapita not because of brains, they go there because of money. They buy votes. They get votes from people by kwa pasa zinthu. Tikhale ndi lamulo, a deliberate law abwana. Parliament kuja ndi nyumba imeneja yoti imapanga malamulo a dziko. Kuzikhala anthu what they really understand the issues of the country. Palena kumene kuja chipiteni sana nankhuleko. Palena kumene kuja ina nthawi yoyankhulira 20 years abwana uziti mwina nthawi 20 years uri parliament, 15 years uri parliament, 10 years uri parliament. Osalankhulako temu ndi yachiwiri panopo kupita chaka cha number 6 mangopita meje manga muti manga coffee basi mango jambulisa zithuzi osalankhula mango jambulisa amango abwana panopa imagine parliament mutati mupite let's deliberate little issues amwene osati nthawi imene pena timataya mmene muja the whole session takambirana zinoto kumaona nthawi anapita akatenga ma allowance. What has the country benefited? Panopa pali nkhani ya CTF imene ikuvuta ya CTF, alright? Akukangana nkhani ya CTF. Why do you think they are fighting over CTF? They are fighting over CTF because mabempi ambiri mene mja analonjeza ndikawina ndikukirani bridge, ndikalonjeza ndikukirani msewu, ndikalonjeza ndikawina ndikupangirani njenje kuti si ntchito ya phungu yopanga misewu, si ntchito ya phungu yokonza mabridge, ntchito ya phungu ndiyo konza malamulo ku parliament kuja. Koma chifukwa cha umbuli ignorance imene amalawi ambira kumudzi tili nayo timaona ngati ata akatibweresere chipatala, akatibweresere school. No. That's not their duty. That's why I'm saying ku parliament kuja titumizeko anthu amene ayangane kaye Malawi ngati dziko. So 2030 ine ndifuna ndipange age achinyamata nonse amene mukufuna UMP TNT joinani, let's join forces. TNT pange ma campaign. Achinyamata nonse amene mufuna kuzakhala mameya kaya makansala. This is the time. We don't have to fear anybody. We don't have to fear anything. I will borrow 3 words from the late Malem Sauros Kraus Chirima. Ananena. Ndipo ndikuwapanga quote boldly. Osawopa, osafooka, osatopa. Muri muzabwera nditu terminate. Sitizaona mubanga so indoze mutu wina. Let's cross the bridge when we get there, but I don't think we'll do that because we have learned menda neneramu. Tapunzirapo ndipo taonapo kuti bwana. Sometimes it's just good to go board to be just hit it. Yeah. So let's wait. Mulungu akatipasa moyo. I mean arana moko nayi makale zonse ndi moyo. Mulungu akatipasa moyo, why not? I'm a Malawian. You know, you are a Malawian. You can vie for any position in this country. Even you nkakhala president bwana. Kaya amene kuti mvera amene kuti onera wachinyamatawo ndalimbikitse. Tiye tonse tipange zoti dziko likhale ndatsogoleri amakono. I'm tired of recycled politicians. I'm very tired. Yemwe anayamba ndali 20 years. Tizimutchula yemwe mpaka na pano. Constituency kwa kulibekena kali kosi. No, I'm tired bwana. We need new blood. We need new generation. Ndipo jamwe ali mumaopa kuyenda. Mukupa anthu akugwira ndi pakhosi. Kuti amachopa achana tenga ngongole athu acha ya Omega Farm. Nonda Malawi ndife Malawi. Tizikambirana, tizikambirana. Zinthu zimathandukambirana. Yeah, koma ife tathokoza kwambiri Vasco Mqobi kamba kubwera ndito program yathu ya TIZUKUTE. Inenso ndithokoze kwambiri pa TV yathu number 1 ya MZAT TV. Timayikonda, timayitsatira komanso pitirizani kugwira ntchito yabwino akatunga. We are proud of you. Tathokoza ndito. Zikomo kwambiri. Tanyadira. Ndithu momwe tachezera ndi Vasco Mqobi amene ndithu ni mtsogoleri wa ALIMI amene ndithu amachita ulimi minda ikulu acha ndithu mafega mega farm komanso ndithu ni mtsogoleri wa chipani cha National Alliance. Nditacheza zinthu zambiri zokhudza ndithu nkhani yawo yokhudza ngongole yomwe anatenga kudzera ku mega farm komanso nkhani zina zokhudza dziko lino. Mnali ndine Austin Katunga bwanji tikumanenso sabata yamawa kudzera program yake yomweyi ya TIZUKUTE. Pa kamera panali Wezitole. Timemphani kuti mwathe kupitirira kuonera komanso kumvera maprogramu osiyanasiyana pano pa MZAT. Mwakumananso.